Haleluya, shalom semua, selamat pagi. Kita teruskan dengan Matius 10, ya, Matius 10. Saudara, mari buka firman Tuhan, Matius 10. Ayat penting ya, ayat 1. Yesus memanggil dia dan mengutus ke-12 muridnya, memperlengkapi mereka dengan kuasa untuk melakukan mukjizat, ya. Ayat 5, Yesus memberi mereka perintah, arahan, mengajar mereka apa yang harus mereka lakukan sebelum mengutus mereka, ya. Ayat 16, Yesus menyatakan bahawa murid-muridnya akan mengalami penganiayaan, penganiayaan. Ayat 26, Yesus memerintah murid-muridnya untuk jangan takut sebab mereka berharga dalam mata Allah Bapa. Ayat 34, ayat 34, Yesus menyatakan bahawa pelayanannya akan memisahkan manusia dan juga menyebabkan keluarga untuk menentang satu sama lain, ya. Ayat 40, Yesus berjanji, menjanjikan berkat bagi orang-orang yang menerima murid-muridnya, ya. Judul perikop, ayat 1 sampai 4, Yesus memanggil dan memberi kuasa kepada ke-12 muridnya. Ayat 5 sampai 15, Yesus mengarah dan mengutus ke-12 rasul kepada umat Israel. Ayat 6 sampai 33, Yesus menyatakan penganiayaan yang akan dialami oleh murid-muridnya dan menguatkan mereka supaya mereka tidak menyangkal Tuhan. Ayat 34 sampai 39, Yesus menyatakan bahawa pelayanannya membawa pemisahan. Ayat 40 sampai 42, Yesus menyatakan bahawa orang yang menerima murid-murid Tuhan, menerima mereka, menerima murid-murid Tuhan pasti akan diberkati. Okey, dari Matius 10 memang banyak kebenaran yang kita boleh belajar, terima daripada Tuhan. Tapi di sini saya hanya mau nyatakan satu kebenaran dan bagaimana melakukan perintah Tuhan, aplikasikan kebenaran itu. Saudara, Tuhan tidak mahu kita hanya untuk mendengar, tetapi Tuhan mahu kita untuk taat perintah Tuhan. Okey, saudara, saya mau nyatakan pada waktu setiap buku Alkitab ditulis, termasuk buku Matius, buku itu ditulis tanpa ada fasal atau ayat. Ditulis begitu saja tanpa fasal dan ayat. Fasal dan ayat ditambahkan kemudian. Bukan pada waktu nabi atau rasul waktu mereka menulis buku itu, tidak ada fasal dan ayat. Jadi pasal 9 yang ditambahkan kemudian, pasal 9 ayat 35 sampai 38 nanti baca, di mana Tuhan Yesus memperhatikan manusia dan melihat mereka seperti domba yang tidak bergembala, dan seterusnya Yesus mengajar murid-muridnya untuk berdoa supaya Allah akan mengutus pelayannya kepada mereka. Amen. Fasal itu dan ayat itu bersambungan dengan fasal 10. Ingat, tidak ada fasal pada mulanya. Tapi dan kerana itu, apa yang ada dalam fasal 9 juga bersinambungan atau bersambung dengan fasal 10 ayat 1 sampai 5. Di mana selepas Tuhan menabur beban ke dalam hati murid-muridnya, Tuhan mengutus mereka untuk melayani orang yang mereka doakan. Amen. Saudara, fakta ini mengajar kita bahawa Yesus bukan saja menabur beban dalam hati murid-muridnya untuk orang lain, tetapi Tuhan juga akan mengurapi, mengajar dan mengutus murid-murid itu untuk menjadi pelayan kepada mereka yang mereka doakan. Amen. Apa yang terjadi pada waktu Tuhan Yesus juga terjadi pada waktu ini. Saya percaya Tuhan juga akan menabur beban orang-orang tertentu ke dalam hati saudara
supaya saudara berdoa untuk mereka. Tetapi saya percaya juga Tuhan tidak hanya mau kamu berdoa, tetapi juga Tuhan mau saudara terus menjadi pelayan untuk melayani mereka, untuk menjadi pelayan, untuk memberitakan Injil kepada mereka. Jadi dalam setiap kebaktian doa, bila kita doa untuk orang lain, jangan hanya berdoa. Mari juga menjadi jawapan doa itu. Amen. Mari juga kita bertindak untuk melayani mereka. Ya. Jadi itulah kebenaran dan aplikasi yang boleh saya sampaikan. Amin. Haleluya. God bless you.